Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kena. So, ekta kiba kobole ase, moi la naam de, moi la picture, apni khan moi la context kiman ase, apni khan ke biya photo pathaise koile toh, etu ignore kuri dibi koina janai di ase. Ki karne ase koile toh, etu la olop koi dibo. Moi eni online de app khan de moi KreditBee aro MoneyVideo de loan lui thake, ena kurina tate para terai de na. To tate etu KreditBee aro MoneyVideo RBI certify ase. To etu khan toh apni tate para loan loise koile bi eku nai tate de na, kiyane etu RBI para certify kurina ase. Hoile bi kunba apps khan thake, etu Google Play de bi na, Google Play Store de bi napai laga. To etu kine hoise koile toh moi Facebook te video sa time te tate ad ahe. To ekta app ahise, apni screen te sabo pare, Golden Pocket loan app na, ena thakise. To etu laga 3 lakhs loan dikhaise, ena kurina 5 years tenure laga na, apni PAN card, Aadhaar card para hui jabo laga, enika thakise. To moi tate para thik ase, try kuribo karne, moi thik etu poisa lagi thakise moi bi. To ena kurina etu ena pa toh eku try kuribo karne, moi jaise etu application toh download kurise, Facebook para moi download kurise, link nathaka. Ena download kurina RBI la etu certify la eku sa nai, moi direct eni jai kena kuri kena ekbar try kuri sabo koina try kurise. To tate moi la Aadhaar card, PAN card etu khan mangise, Aadhaar card, PAN card aro bank account khan mangise. Ena kurina loan laga apni kiman qualify ase na, kiman tak pabo etu la karne bank account khan mangise, thik ase, di dise moi. Ena kurina kura toh khali limit toh moi 2500 loan lobo pare tate na. Ena thakise, etu bi 7 days karne. To ena thaka toh moi etu 2500 toh ki kuribo na, 7 days karne etu toh koina moi loa nai. Ena kurina etu application moi delete kuri dise. Delete kura piche te moi etu date 17 te moi delete kuri dise etu app toh. Ena kurina piche te moi jua kali moi ke phone ahise, ena kurina apni la loan, Pocket loan app para duita loan loi kena ase, ena hoise. Te ena kurina hare moi kina loan lobo, moi toh loan hi loa nai, moi hi accept kura na loan toh koi kena, kurina moi account khan saise le eku taikhan side para poisa bi aha nai. Ena kurina taikhan toh moi toh etu app toh tai link pathai tate sabi na, tate dikha ase. Thik ase, moi jai na saise. Hoile moi la duita loan, ekta 3000 laga aru 2500 la loan toh credit kurise moi la account te koina taikhan la page te eneka aise. To moi toh etu toh fake ase koina moi aru etu back jai na etu uninstall kurise app toh. Ena kuri kena tai moi ke bar bar message kuri ase, ena kuri kena, aru etu number bi Bangladesh laga ase. Etu bi taikhan call direct WhatsApp te hi taikhan call kore na. Ena kurina etu toh Bangladesh laga. Ena kurina taikhan moi ke eman payment toh kuribi, payment toh kuribi koise. To moi kile payment kuribo, moi toh loa nai, moi kile payment kuribo na. To moi khan toh proof ase koina moi la documents khan sob taikhan pathai. To hoile bi moi toh loa nai, moi jane ase, ena kurina taikhan moi ke etu toh last te ki kurise, apni screen te sabo pare. Apni payment kura nai koise koile toh, apni la photo toh taikhan logote ase, photo toh ase, etu kiba kuri kena nanga photo na, pura parivar ko bhej dega, aur aapka contact kitna hai usko bhej dega koina moi ke message kurise. To ena kurina hoile bi etu toh moi eku bhoi nai, ki karne etu moi loa nai, aru taikhan ena pathaise koile bi etu karne moi etu video banai ase. Apni khan logote eneka video, picture aise koile bi ignore kuri dibi koina apni khan ke janai di ase. Kile tai moi ke scam kuribole try kuri ase, aru moi payment nokurise koile toh moi la etu photo toh taikhan edit kuri kena pura viral kuri dibo ase. To etu para apni khan ke etu kiba koise koile toh khali eneka aise koile toh etu toh accept nokuribi, ignore kurina chari dibi. Etu taikhan moi ke scam kuribole try kuri ase. Aru moi etu pura YouTube khan te bi saise, ena kura toh bishi manu etu te phasi kena ase. Apni ekbar loan di toh etu application te ekbar jaise na, kuntu Play Store te nathake, etu khan te najabi, Play Store te bi nai etu. Ena tate ekbar apni gusise koile toh apni la details dile taikhan toh apni ke phasabo. Aru bishi kun manu ke jai ase, nolise koile bi taikhan jabardasti phatai di kena payment mangibo, aru payment kura piche te aru etu bi howa nai koi kena apni la payment te fail hoi jaise, aru repayment phatai bi. Bishi manu ke ena kura ase, kun manu nidibo toh taikhan ke video etu picture khan phatai kena phatai di ase na, edit kurina phatai kena eman blackmail kura na, bishi harassment kore. To etu para eneka kiba eneka aise koile toh apni khan chinta nokuribi, apni khan video banai kena apni khan la story khan te, page khan te halibi, page khan thakile aru kuman contact ase etu khan ke apni video banai kena taikhan ke pathai dibi, eneka la aise koile bi etu nolobi koina na. Kene etu khan toh manu khan ke scam, ekta notun scam, aru Facebook te bi etu bishi eneka chula ase. Apni tate ekbar link te click kurisile toh apni la Facebook account te hack hoi kena apni la naam te pathai, eneka la bishi ase. Aru etu notun ase, apni etu application ekbar ghusi, apni la permission, apni laga documents khan dia piche, taikhan koi ase apni ke scam kuribole try kuri ase, aru apni ke ke blackmail khan kuribo, etu photo khan toh, video khan toh na, apni la video edit kuri kena manu ke etu khandan khan ke, apni la friends khan ke contact list te kiman sob ke pathai dibo karne apni ke blackmail kuribo. To etu karne enika hoise koile bi apni khan chinta nokuribi, bhoi nakhaibi, aru apni khan ke galti para bi payment pathai dise koile bi repayment kuribole kam nai, kena apni reject kura pichot pathai dise koile bi etu payment kuribole kam nai. Apni etu toh ignore kuri dibi, aru video banai kena apni social media chola ase, social media halibi, tate sorom kuribole eku kam nai, kena apni laga nohoi, tahan he edit kuri kena apni ke badnam kuribole kura la ase. To enika situation te phasise koile toh apni khan video banai kena dhal dibi, aru tahan bishi harassment kurle 10 to 15 days apni ke bishi kiba kuribo. Etu bishi te tahan eku kobo naparibo na. Etu para apni khan etu toh bhoi nakhaibi, ene video banai kena dhalibi. Aru apni khan online te cyber crime te apni khan report kuribo pare, aru apni la aspas te kunba thakise koile toh tate bi apni cyber crime te complain dibo pare de. Etu apni ke janai di ase. Aru apni enika dekhi kena apni khan phasi kena ase koile toh moi ke contact kuribi, moi bi apni khan ke help kuribole try kuribo, etu karne janai di ase. Etu para sabi, loan loa la app tu na ami khan RBI certify howa la sabo lage de. Kena moi KreditBee te lui thake, aru tate bishi baar lui kena ahi ase moi na. Tera bi tera bishi aru loi ase. To etu tu RBI certify. Tate apni lui kena apni tera nai koile toh apni la CIBIL score toh biya hoi jabo. Hoile bi etu tahan kuntu scam karne etu app tu chula ase, tate pra apni kiba kurise koile toh tahan etu kiba koile CIBIL score te kiba nohobo, kena etu ekbar koi ase RBI certify nai, to etu para aise koile apni khan hoshiar thakibi de koina janai dise. Aru ekbar apni khan ke remind kuri dibo, moi laga photo khan apni logote enika aise koile toh etu tu ignore kuri dibi de koina apni khan ke janai dise de. Thank you so much. Kun kun moi video sai ase, sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.